Hello friends. In the last video we discussed about circular function in trigonometry. Let's now discuss further in the circular function in trigonometry. Suppose that this is first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. If you see 90 degree minus theta, 90 degree minus theta, 90 degree minus theta, it must be first quadrant. 360 degree minus theta plus theta, it must be fourth quadrant. If you see n into 360 degree plus theta, it is also first quadrant. First quadrant means 90 degree minus theta, 360 degree plus theta, or n into 360 degree plus theta. Here all positive. When you see 90 degree plus theta, that means second quadrant. If you see 180 degree minus theta, it means it is second quadrant. Second quadrant means 90 degree plus theta, 80 degree minus theta. For third quadrant, 180 degree plus theta and 270 degree minus theta. If you see 270 degree plus theta, it means fourth quadrant, and 360 degree minus theta means fourth quadrant. Once again, 90 degree minus theta means first quadrant, 360 degree plus theta means first quadrant, n into 360 degree plus theta means first quadrant, where n equals to 1, 2, 3, dot dot dot. And second quadrant means 90 degree plus theta or 180 degree minus theta. Third quadrant means 180 degree plus theta and 270 degree minus theta. Fourth quadrant means 270 degree plus theta and 360 minus theta. Here all will be positive. In second quadrant, only sine and cosec will be positive. Here in third quadrant, only tan and cot positive, and fourth quadrant only cos and sec positive. In short, we may conclude ASTC will be
always positive, always positive. A for all, S for sine, T for tan, and C for cos. These are positive. A means all, and all are positive in first quadrant. S for sine positive, that means second quadrant positive, only sine and cos are positive. T for tan, tan and cot, only tan and cot will be positive in fourth quadrant, third quadrant. And C for cos, in fourth quadrant only cos and sec will be positive, rest will be negative. Another point to be noted, sine n into 90 degree plus minus theta equals to cos theta plus minus cos theta. Cos theta. Will be cos and cos into 90 degree plus minus theta will be sine, will be sine when n is odd number, n is odd number. Tan n into 90 degree plus minus theta will be cot, will be cot 90 degree plus minus theta will be tan and so on when n is odd, n is odd number. When n is even number, n is even number, then sin n into 90 degree plus minus theta will be sine cos n into 90 degree plus minus theta will be cos
tan n into 90 degree plus minus theta will be 10 cot n into 90 degree plus minus theta will be cot sec n into 90 degree plus minus theta will be sec and cosec n into 90 degree plus minus theta will be cosec हमें ये याद रखना है कि n इंटू 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा वो साइन होगा। cos n इंटू 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा cos होगा। tan n इंटू 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा tan होगा। cot 9 n इंटू 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा cot होगा। sec n इंटू 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा सेक होगा। और cosec n इंटू 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा कॉसेक होगा। कब? जब n इवन नंबर होगा। n जब इवन नंबर होगा तब n इंटू 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा के लिए साइन रहेगा, कॉस रहेगा, tan रहेगा, कॉट रहेगा, सेक रहेगा, कॉसेक रहेगा। यह कब होगा? जब n जो है इवन नंबर है। n इवन नंबर रहेगा तो इसी स्थिति में n इंटू 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा के लिए साइन कॉस tan कॉट होगा, सेक होगा, कॉसेक होगा। अन्यथा अगर n ओड नंबर है तो साइन का कॉस होगा, कॉस का साइन होगा, tan का कॉट होगा, कॉट का tan होगा, सेक का कॉसेक और कॉसेक का सेक होगा। और साइन जो है, जो कोऑर्डिनेट जो हमने बताया, और साइन जो होगा प्लस माइनस जो होगा वो कंसीडर होगा जैसे कोऑर्डिनेट में हमने एक्सप्लेन किया। टुडे थैंक यू। टुडे आज इतना ही। और इस सारे फार्मूला के बेस पर फिर 11 के क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर।